Ministru Planeamentu, Investimentu Estratéjiku hateten projetu Tasi Mane to'o ona faze finál iha prosesu aprovizionamentu. Ministru Planeamentu, Investimentu Estratéjiku hateten projetu Tasi Mane to'o ona faze finál iha prosesu aprovizionamentu. Governante ne'e informa asuntu ne'e bainhira jornalista sira konfirma kona-ba progresu husi projetu Tasi Mane. Governante ne'e mós rekoñese prosesu ne'e la'o kleur, tanba autoridade kompetente sira presiza verifika didi'ak nune'e bele garante kualidade projetu iha futuru, tanba projetu ne'e ho investimentu ne'ebé boot. Supply, supply base iha faze finál aprovizionamentu ona. Portantu, sei iha pontus balu ne'ebé tenke aserta lai antes de lori ba Konsellu Ministrus. Iha pontus balu kona-ba aprovizionamentu, ami tenke finaliza lai. Finansiamentu, kona-ba sira-ne'e hotu. Se agora faze finál aprovizionamentu, ha'u espera bele asina kontratu para bele ezekuta. Projetu boot, tenke halo di'ak, ne'e la'ós projetu 10 milhões, 20 milhões, projetu centenas de milhões de ne'e. Iha tinan kotuk tuir projetu ne'ebé aprezenta husi Ministru Petróleu no Rekursus Minerais, Francisco da Costa Monteiro, Konsellu Ministru deside no autoriza halo despeza ne'ebé relasiona ho programa kona-ba implementasaun projetu Tasi Mane iha Kosta Súl, ho montante orsamentu dolar amerikanu millaun 40 resin. Derek Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.